Hello, takulandirani kuno ku Mabena Studio. Tabweranso ndi uthenga wina wa mtumiki wathu Twaibu. Mverani uthengawo komanso mutumizire achibale ndi alongo kwina kulikonse kumene ali, kuti nawonso amvere. Tili mu nthawi ino yotsiriza. Mpingo wa Mulungu mukalandire ulemu nonse nthawi ino ya mmamawa. Usiku tinali ndi LCD monga mwa chiyembekezo cha dziko lonse, kufuna kumva kuti masankho a dziko lino ayenda bwanji kudzera mukasankhidwe kukhuza makalazi ndi mbendera kamene anapanga. LCD yachitika ndipo zotsatira zaonetsedwa. Tinali ndi chiletso chimene tinalandira kuchoka ku dziko kulingana ndi malamulo a dziko lino. Audio itayenda kuti pa 5 kukhala LCD ya zisankho zimene amasankhiratu ku midima, chipani chimene chiti chilamule dzikolo, ndondomeko imene imachitika ku dziko lonse lapansi. Tinalandira uphungu kuchokera kwa oyendetsa boma komanso oyang'anira za chisankho kuti kulengeza ndi kuphwanya malamulo a dziko lino la Malawi. Kotero ndinaletsedwa kuti ndisatumize kapena kupanga release chilichonse chokhuzana ndi LCD imene yachitika usiku. Ndangojambula. Kotero ana Mulungu ndikudziwiseni kuti sikubwera LCD chifukwa boma ndi oyang'anira amene amayang'anira za malamulo okhuzidwa anatipempha kuti nkhani imeneyi tiphwanya nayo ndondomeko zakayendetsedwe ka chisankho cha dziko lino la Malawi. Ngati nzika ya dziko lino ndinayenera kumvera, kuphatikiza kuti LCD siunali uthenga wabwino, ndipo si uthenga wabwino, si mawu a Mulungu, ndi zokhuza ndale zimene kudziwa kapena kusadziwa sizikupindula chilichonse pamaso pa otembenuka mtima okhulupirira Mulungu. Kotero kutakhala kuzikakamiza ndi kulolera kulandira chilango kapena kulandira chiweruzo chifukwa cha kuphwanya lamuloli, kunafunika kuti LCD yo ikhale ya zinthu za uzimu zimene kufa kapena kumangidwa kungakhale kuchitira ubwino ku ntchito ya Mulungu. Koma chifukwa cha cholengezachi chikukhuza dziko, chikukhuza anthu, chilibe phindu lililonse pamaso pa Mulungu, kuzunzika ndi kulangidwa kamba ka zinthu zotero kukanaoneka kopanda kanthu, kupanda nzeru. Kotero chifukwa chake ndamvera, tayisunga, taletsedwa, ndipo LCD sitikuyitumiza pakadali panopo, koma zotsatira zatuluka. Ndipo kusankha mkumanowu umachitikira ku Guyana, amachitira pa capital city ya Guyana imene anakumanira nako, ndipo mkumanowu unachitika ndithu. Amachitira mu Mariana Hotel imeneyi ili mkatikati mwa dziko la Guyana. Akumana ndithu president wawo, achiwiri yawo, komanso mabungwe okwana 20 anali pomwepo amene amayendesa dziko lonse lapansi. Zisankho zikamachitika zoterezi, osayiwala kuti sasankha president koma amasankha mbendera imene mayenda limodzi ndi akalonga au ufumu umene ukulamulira. Chikamachoka chipani pamakhala akalonga achipanicho amene amayendesa dziko. Kotero kuti nchifukwa chake mphamvu za malamulo oyendesera dziko lapansi m'maboma zimakula kwambiri ndi zachipani, chifukwa ndi zipanizo zimene zimasankhidwa kuti ziyendese maboma. Ndi zimenezi zimayenda limodzi ndi akalonga ake. Anasonkhana komweko, Mulungu God of Colors anali pomwepo kuonerera nawo pamene zinthu zimachitika. Kunali zochitisa chidwi. Mpingo wa Mulungu mpaka tsiku lina. Amen.